Tini rao kma khelai mi. Chung de. Chung khe tini oro Hojaigri 32 tomo Hojaigri o ni last din no Hojaigri din no je committee rao onek jona samung ni bai maima che tong ou, muima che tong ou, chal chal o duiti parking klái naima rao brao maima che tong ou. Abo joto dalao ye chálai mi tini khe. Kam kroi, parking pho khe nang ya, bsanai pho nang ya, ma pho nang ya. Abo bai ye thok thok khe chálai nai tini khe chung khe. Bhok tor khau yo. Akhe chá khau nai kau chung khe. Ma che ma nung ya ma rao pho tini khe ma chá nai, ma nung nai. Ma kma moi, moi le sabira de. Moi khe tong ou. A pho tong ou. Chele. Dailo tong ou. Tau haing tong ou. Pui haing se. Pui haing. Pui haing. Pui ya ba se, pui ya ba hai. Chele. Tau haing pho tong ou. Mai pho tong phi ou. Chele, o haing le. O haing pho tong phi ou. Nuh mai ya kho ar pho, jang bau pai te ou. Abo bai ye, je ma che rao pho tini khe chá srao lai mi kau. Hello. Betha khusi ha chung. Ro school o se. Pai ha da sto de, ta sara de. Tang president to ma se ma mai se atil le. Gorom khe. Hojaigri somoi yo brao ma bo sabung khe ang bo ye tini khe paithaohmo ni brao. Ma tang ja tini khe youh ya til le. Tang ya bo youh ya se a. President muimo chá tongnai, president ni yak. Bini yak mui. Skang le president ong mi chair wo se achouh tong ou. Hojaigri. Mui le pas tongpai, o haing de chánai, tau haing de chánai, a de chánai. Kok somo je ong thani ma le bera osubida ni ma slei, current bu kroi. Obo no sung tong ou. Bo mtoi mtoi ri khaoh ra nai, waiha bai hi, mtoi ri khaoh ra nai. Makma chá laga se Lucio. Rodi, rodi, rodi. Ongha, tari khora se. Ro, ma tang souhphai ya kho, asuh ang nai. Bahai kong. Ha? Hojaigri last paithaohmo ni, ta khe mai mui chálai tong ou, naisa de. Mui rao le tha salai da de koi. Chálai pai to, aja khe chini aokchai rao. Aga mai chá pai tong ou. Hojaigri paithaohmo ni gorom khe. Jang khe msalai pai tong ou. Ma kama khe sadik ma. Rui rui khe di. Tre ching klaro thang thung tre. Klaro. Nang klaro le pai ya ha. O leng tong ha. Klaro le pai ya ha. Leng tong ha. Pai si ya, klaro le.